M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lachisanu pa 28 Oktoba. Ndipo mpingo ukuchita chaka cha Simoni ndi Yuda Woyera apostoli. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo Woyera kwa Efeso mutu wa 2 ndime ya 19 kulekera 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Adrian Kambewa wa bungwe la utumiki wa ana kuchokera ku Chikapa Church Outstation ya Christ the King Parish Mtawila mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera mutu wa 6 ndime ya 12 kulekera 16. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Julius Dokowe achipani cha St. Patrick's Society SPS kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo Woyera kwa Efeso. Efeso mutu wa 2 kuyambira ndime ya 19 kulekeza 22. Mchifukwa chake sono, inu amene simuli Ayuda, sindinunso alendo kapena akudza ayi, koma ndinu nzika pamodzi ndi anthu ake a Mulungu, ndiponso ndinu ambanja lake la Mulungu. Ndinu omangidwa pamodzi mnyumba yomangidwa pa maziko amene ndi atumwi ndi aneneri, ndipo Khristu Yesu mwini ndiye mwala wa pangodya. Mwa Iyeyu nyumba yonse ikumangidwa molimba, ndipo ikukula kuti ikhale nyumba yopatulika ya Ambuye. Mwa Iyeyu inunso mukumangidwa pamodzi ndi ena onse, kuti mukhale nyumba yokhalamo Mulungu mwa Mzimu Woyera. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu mthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Masiku amenewo Yesu adapita ku phiri kukapemphera, ndipo adachezera usiku wonse akupemphera kwa Mulungu. Kutacha adayitana ophunzira ake nasankhapo 12, adawatcha atumwi. Anthu ake anali awa: Simoni, amene Yesu adamutcha dzina loti Petro, ndi m'bale wake Andreya, Yakobo ndi Yohane, Filipo ndi Bartholomeyo, Mateyo ndi Tomasi, Yakobo mwana wa Alifeyo ndi Simoni wa mchipani cha ndale cha Azeroti, Yudasi mwana wa Yakobo, ndiponso Yudasi Iskarioti amene pambuyo pake adampereka Yesu kwa adani ake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero mpingo ukuchita chaka cha Simoni ndi Yuda Woyera, amene pa mndandanda wa apostoli akupezekapo makamaka Yuda. Tisamusokoneze ndi Yudasi, ameneyu ndi Yuda mwana wa Yakobo, ndipo Simoni ndi amene anali wa mchipani cha ndale cha Azeroti, amene ankamenyerera ufulu wana a Israeli. Ndipo mu uthenga wathu tikumva kuti Ambuye Yesu asadasankhe atumwi amene 12 adapita kukapemphera, adachezera usiku wonse akupemphera kuti asankhe atumwi moyenerera. Zimenezi zikutipatsa ife chitsanzo komanso phunziro lalikulu ku nkhani ya pemphero. Ambuye Yesu pakukhala Mulungu mwana sanasowekere kuti adzipemphera, koma iwo adapemphera chifukwa anazindikira kwakukulu ubale ndi Mulungu. Makamaka chifukwa pemphero ndiyo njira imene ifeyo tikamapemphera timalowa mu ubale ndi Mulungu, timalowa mu ubale ndi anzathu,
komanso timalowa mu ubale ndife aeni ake. Ngati ndili munthu osapemphera ndipovuta kudziwa zofoka zanga komanso mphatso zanga. N'chifukwa chake Ambuye Yesu nawonso pozindikira mphamvu ya pemphero kuti akhale paokha, apemphere asinkhe-sinkhe, adalire chithandizo cha Atate amene adawatuma, nawonso asanachite ntchito ina iliyonse adapemphera. Ndipo zipatso zakupemphera ndizo ziganizo zimene Ambuye Yesu anali kuchita m'moyo mwawo tsiku ndi tsiku. China mwa icho ndiyo kusankha anthu amene adawasankha kukhala ophunzira awo kuti adziyenda nawo kulikonse kuti akhale atumwi. Inu ndi ine tikuphunzira chiyani? Ngati tikhala ndi moyo osakhala wakupemphera, timapanga zisankho zimene zili zosayenera moyo mwathu. Chimodzimodzi iwo Ambuye Yesu pakukhala nawo ophunzira amenewa adaphunzira zazikulu kwa iwo. China mwa icho ndiko kupemphera, kuti pamene analukalalika uthenga anali anthu odzazidwa ndi Mzimu Woyera ndi zaulere za Mzimu Woyera. N'chifukwa chake lero tikuchita chaka cha Simoni ndi Yuda amene anagwira ntchito imene Ambuye Yesu adawapatsa, chifukwa mwa zina zimene adaphunzira kwa Ambuye Yesu ndiwo moyo wopemphera, moyo wodalira Mulungu nthawi zonse. N'chifukwa chake lero tikuchita chaka kuti ndi woyera maka pa ntchito imene adagwira yakufalitsa uthenga. Naye Paulo mu kalata yake kwa Efeso akutitsimikizira kuti si ifenso Ayuda, chifukwa si ifenso alendo. Mwa Khristu Yesu tikamakhala, tikamapemphera, tikamamutamanda, tikamamupembedza, timakhala kuti ndife ana eni ake a Mulungu. Ndipo sitikusowekeranso kuti tizikhala tikuchita zinthu zina ndi zina zimene zosagwirizana ndi ana a Mulungu. Ndipo Paulo akutitsimikizira kuti koma ndinu nzika pamodzi ndi anthu ake a Mulungu, ndiponso ndinu ambanja lake la Mulungu. Anthu ambanja la Mulungu mpofunika kuti tsiku ndi tsiku tizikhala anthu achitsanzo, makamaka potsatira Mbuye wathu pa moyo wake wakupemphera. Ndipo Yesu Khristu mwini ndiye mwala wapangodya, ndi amene tikuyenera kumudalira nthawi zonse kuti ntchito yathu iyende. Izi zingachitike pokhapokhapo ngati tisunga ubale wathu ndi Ambuye Yesu kudzera m'moyo wa mapemphero. Popanda papemphero ife sitingachite kanthu, chifukwa tidzasowekera chithandizo cha Mulungu chimene Mulungu amatipatsa kudzera moyo wathu wa mapemphero. Yuda ndi Simoni woyera apostoli, mutipempherere ife. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. To you.